Пӗлтӗр хӑй тытӑмлӑх органӗсенче 1400-е яхӑн тӗрӗслев ирттернӗ. Тӳре-шарана ҫур миллион тенке яхӑн штрафланӑ. Ун пирки паян правительство ҫуртӗнче Чӑваш Республикин вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсен ӗҫ тухӑҫлӑхне тӗрӗслесе тӑракан ведомствӑсен хушшинчи комисси ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. 2013 ҫулхи ӗҫ-хӗлӗн кӑтартӑвӗсемпе Чӑваш Енри муниципалитетсен пӗрлешӗвӗн канашӗн ӗҫ тӑвакан директорӗ Станислав Николаев паллаштарчӗ. Федерацин Атӑлҫи округӗпе илес пулсан вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсемпе тӗрӗслевпе асӑрхаттару органӗсем пӗр-пӗринпе килӗштерсе тухӑҫлӑ ӗҫлесси пирӗн тӑрӑхра пӗрремӗш пуҫланнӑ. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑри тӗрӗслевпе асӑрхаттару пайӗн вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсенче ҫитменлӗхсем тупса Ҫирӗп йӗркепе штраф тӳлеттересси пӗрремӗш вырӑнта мар терӗ. Ытларах инкек-синкек сиксе ан тухтӑр тесен ҫине тӑрса ӗҫлессине палӑртса хӑварчӗ. Ларура вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсем хушшинче тӗрӗслевпе профилактика ӗҫӗсем ирттерни пысӑк витӗм кӳнине палӑртрӗҫ. Пӗлтӗрхи ҫул кӑтартӑвӗсем тӑрӑх 1400-е яхӑн тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттернӗ, ҫур миллион тенке яхӑн штрафланӑ. Чиновниксене штрафсем сахалрах пама пуҫланӑ пулин те татса паман ыйтусен шучӗ чакмасть-ха. Ытларах тӑлӑха юлнӑ ачасене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерессипе, ҫынсене авариллӗ ҫуртсенчен паянхи пурнӑҫа тивӗҫтерекен хӑтлӑ ҫуртсене куҫарассипе ҫул-йӗрпе ҫыхӑннӑ ыйтусем ҫивӗч тӑни сисӗнет. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енре пурӑнма юрӑхсӑра тухнӑ ҫуртсенчен хӑтлӑ ҫуртсене куҫарас тӗлӗшпе программа йышӑнса хӑварнине, унпа килӗшӳллӗн ҫуртсене ишме федераци шайӗнче те ҫирӗплетмелле терӗ. Граждансене хӑтлӑ ҫуртсене куҫарма укҫа-тенкӗ вӑхӑтра куҫарса параҫҫӗ. Чӑваш Республикин прокурорӗ Владимир Метелин хӑш-пӗр йывӑрлӑх кӑларса тӑракан ыйтусене ҫийӗнчех татса парас тӗлӗшпе васкавлӑ куҫӑмлӑ пулӑшу ушкӑнне йӗркелесе ямалла терӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.